الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان يليقان بمقام الحبيب المصطفى صلوات ربنا عليه وسلامه على نبينا وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Agnatin'ny famarana ny fanjava ny hinakinaka, ny fanjava ny famelan-keloky ny Allah, ary ny fanjava fagnapidirany Allah subhanahu wa ta'ala andevonany amin'ny janna. Ravoravo zay jeu devant jama, mashallah, hitanay karaha misy noro aby zegny le raha ilainay mazava, satria namarany Rasul sallallahu alayhi wa sallam le fagnadiovana le imany indro iletsika. Ke hitanay zegny le imantsika ohatrany vaovao, masha Allah, ka matsara zegny zay tamin'ny vanim-potoanany Rasulu sallallahu alayhi wa sallam karaha kiliagnatsika nianty. Izy ny egny, zany hoe le fotoagna fo zegny mahasamihafa izy ndraiky le tanàna, fa le raha iagnatsika zao efa nihainandreo ndraiky mpagnaradia izy sahabanazy tamin'ny fotoagnan'andro. Karaha zegny yaumal jumu'a nianty koa nihainandreo koa nisy tamin'ny fotoagnandreo koa. Ke karaha koa zegny nataony Rasul sallallahu alayhi wa sallam nabrisiky le jama, nabrisiky le namany tamin'ny fotoagna zay. Nisy teniny Allah subhanahu wa ta'ala nandeha taminazy, ary izy io dia mandeha aminakay, mandeha amintsika jiaby. Allah subhanahu wa ta'ala nagnambara izy ya Muhammad, tompoa tomponao hatta ya'ti al-yaqin, jusqu'anao miala amin'ny dunia ty. Io le hafitra baka amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala, nandeha amin'ny annabi sallallahu alayhi wa sallam. Allah zegny eto nagnirika izy le imbada zay tokotro atao, io tsy vitany tamin'ny fotoagnany tamin'ny fanjavany Ramadany. Fa izy koa anao nanompo Ramadany, io dia tambitry ny anty tsika jo agnatin'ny yaumul shaka, possible zegny tsika mare ao dimanche. Fa Allah zegny eto zegny nagniraka izy nampirisiky izy, tompoa zaho, tompoa za tomponao, fa za io iofo. Fa fanjavan'ny Ramadany zay tompoetsika, nagnanaovantsika imbada, namafahatsika le dambitsika, nagnavoazatsika imany, io fa tampitsy. Ke io message io nampitainy Rasul sallallahu alayhi wa sallam tamin'ny mpagnaridia azy, ary jusque amintsika zo miakatra. Fa izy tsy nipetraka hoe en tant que izy patron hetsika na izy chef, izy koa boka nianty arakaraka amintsika zo chef, izy mangirika fo izy beko, mifoazanao niany 6 heures anao mila eto. Izy koa boka nisy barety hely teto amin'ny aveinany, tsisy olo karaha izy eky. Fa Rasul sallallahu alayhi wa sallam izy tsy karaha zay. Izy nagnampita le koragnanany, io nihainany atsendriky, bakeo nambarany koa zegny le ro mpagnaradia izy.
Karaha izy nataony nekana izy nagnano soalaky am'olay ya Aisha radhiyallahu anha vadiny tetry izy somary zahely zavany tsy fitangilany teo tampoko ny zavany izy ry magnano soala Aisha nipody an'andro radhiyallahu anha rehefa ndrefany izy karaha somary tetry fa zavany mbola agnatin'ny sitro dafo izy tetra sinakaty mbalao eo fo sa fa tsy io tanavy mary malakalimaty nagnano asandro izy ny famoramora izy nagnatiny Rasoly sallallahu alaihi wasallam agnatin'ny sitro zavana Rasoly tsy mihetsika feky ndraiky izy zegny nikitikitiky vity zavany vitiny mpaminany fa nivonoto so lafo ke nisy signy zegny nataony Rasoly sallallahu alaihi wasallam nambarany manam-pahaizana tam'izay tondrobe ny vitenany ijefiny igny zegny Aisha radhiyallahu anha na efa tsy maty vadiko ty izy nipody tao plasinany izy nandro izy fa tsy tafa ndraiky izy niambiny jusque le salamo vita izy nagnapetraka fanontaniana tamin'ny Rasoly sallallahu alaihi wasallam koa nikahiny tsy vadiko ya Rasulallah anao matsirika ny Allah subhanahu wa ta'ala na ke ino ma le mibady ataonao tsy mety mahefa ty ata za fa lany fanafika agny lanao mety dambinao jama tsy fa nifafa Rasul sallallahu alaihi wasallam namalizina nino fo raha tadiavinao no fa olo mijanany sy nagnambara tamin'ny vadiny hoe zahay Ibadur Rahman koa za voadidy alohany za magnirika anareo le message mandeha amin'akantsy endriky koa izy mandeha aminareo fa tsika niandy nandalo fagnanarana maro teto masha Allah tegna maro ko masomanina magoany talohan'izay fa maro ary mbola mitohy fo fa karakory zegny le hetsika zegny ataotsika am'le fagnanarana zany sady tsika igny tsy agnatin'le message navy atanao tsy mieritreritra feky na Rasoly sallallahu alaihi wasallam izy magnano embata mare koa tsy vitantsika feky nefa tsika am'zegny karakory ndraiky dambe lanjetsika tintinitsika taizana atsika jiaby karakory ataotsika hiatriky ndraiky Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama ke raha nabavy le imany zay misy amitsika zao eto de mamprisika atsika fa tazontsika ary mandesitsika koa zegny miegny miatrika amin'ny fiainana atsika fa izy koa tsika manompo Ramadany fo zo fa vita fa atsika zay manompotompotsika ilay am'olo jaza jusque rohotsika miala jusque atsika mena midonia tompotsika miofo ke le imany zay nagnatsika io andesitsika miegny amin'ny fiainana sady karaha zay koa zegny le damby engany le dambitsika tamin'ny finandalovany fanjavany Ramadany mba ho fafany Allah subhanahu wa ta'ala inshallah tsy andeha agnano eky atsika fa le fanjava ty izy ty bonus namezany Allah subhanahu wa ta'ala atsika fa le fanjava ty izy ty bonus namezany Allah subhanahu wa ta'ala atsika
fa le tegna problemtsika baka le karakory zegny ataontsika zegny ndraiky dambitsika ty. Tsika ne misy mieritreritra hoe ty tsisy dikany, damby hely ty. Hainao ndraiky izy damby, fa izy maivagna amitsika. Nefa karakory zegny nataon'ireo sahaba ny Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndraiky andro, ro nipetrapetraka, na Rasul sallallahu alaihi wasallam nagnambara misy aya navy. Satria raha mila hetsika, jusqu'à tamin'ny fotoagnany farany fanjavan'ny Ramadan niaignan'ny Rasul sallallahu alaihi wasallam tambony tany ty, mbola nisy aya fo nijotso. Araka namariny manam-pahaizana, jusqu'à izy zegny tamin'ny fanjavan'ny Ramadan farany niala teto, io Coran io complet. Ka tamin'ny fotoagna zegny izy nagnambara le aya raiky tamin'ireo sahaba anazy. Ya ayyuhalladhina amanu, anareo mpino, Allah subhanahu wa ta'ala mikaiky antsika jiaby mpino, musulman. Aza ataonareo agnabognabon'ny Rasulu sallallahu alaihi wasallam, aza ataonareo agnabognabo le feonareo agnabognabon'ny Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Fa izy koa mbony hainareo atsaragna jiaby zay nataonareo io, namariny Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny aya io, zongo favako izy. Atsika zay mampiakatra feo amin'ny Rasul sallallahu alaihi wasallam tamin'izay tamin'ny fotoagna zegny io le aya. Namariny Allah subhanahu wa ta'ala le hatsaragna jiaby vita nataontsika tamin'ny tany ty io dia mifafa, bokitsika lasa fotsifotsy, bokiny hatsaragna. Mampiakatra feo. Tamin'ny fotoagnan'io sahaba raiky nitomoagny ndraiky nitsangana nandeha nitandragno. Nifagnaro teo nangirika Rasul sallallahu alaihi wasallam ary hanarokony izy io. Ala vitan-drano izy avy andreo mbola mitomoagny tsy tomoagny intsaiky. Ndraiky nikoragny ino manam-pitomoagny anao ty, misy maty mala famille va. Sa ino loatra le alahelo misy aminao. Izy nagnambara le aya nambaran'ny Rasul sallallahu alaihi wasallam tamintsika teo igny, izy ny message andeha aminaka. Ka za miasa loha le hatsaragna hely zay nataoko, fafany Allah subhanahu wa ta'ala. Ka io zegny le toetry nanagna ny sahaba raiky radiyallahu anhu, izy efa toabia niaignany, izy zegny toujours izy choc vava be. Ka izy natsapa zegny le raha nisy taminazy, ifafa zegny le hatsaragna anazy. Ka afitra io nandesin'ireo sahaba nandeha tamin'ny Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ambaran'ny Rasul sallallahu alaihi wasallam tamin'ireo mara izy le aya io, izy io tsy andeha aminazy. Oko angatako amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala, izy tsy anisy an'izo ary hatsaragna anazy mahoazy ny fo yawm al-qiyama. Izy koa koragna io navy tamin'ile sahaba raiky ty, tapaka tomany nany izy ravoravo. Fa tsika niany ty karakory. Anao mampatsara la inao ora la maresaka feonao zegny, taova mbanimbany hely. Izy mbola mikalizeny koa le feonazy. Ata izy magnaboaka hadith feky mila misisiky fo. Anao mampatsara damby ane, hatsaragna anao ane mifafa. Izy mbola mahita koragna marany anao, mampalahelo. Ka hitatsika zegny le fipetraka an'le damby
damby nadefaran'izay kely natahoran'ireo sahaba. Izy koa reo zay fa mareny zegny le aya na tenin'ny mpaminany angorogoro mavozo ary magnatanteraka. Ke tokotsy karaha zay koa zegny ataotsika atsika zegny hoe miteny hoe zany musulman. Za mashallah azendiko ao mampitratra mety misy ratsy ampoizitsika any. Ke oka rahalabavy hitandriny atsika manomboeto indrindra atsika moa zay agnatin'le fandalaovana tao fanjavana Ramadan tsy andeha ampitombo eky atsika amin'ny damby zay nisy niaignatsika taloha fa atsika efa vaovao zao toizy atsika fa insha Allah hitatsika fo le hasa zay ataotsika karaha kely namaran'ny Allah subhanahu wa ta'ala mafarambarany sura ya ayyuhal muzammil. Izy magnambara asa tsara jiaby nataonareo zo multiplier mety nananganao saraiky tsara hely sampo izy nao fois multiplier bako io tsisy anda zo tsy hitanareo amin'ny ety io fa mipetraka io bako tsisy compte diso. Ke oka atsika zegny hiezaka agnano asa tsara fo après fandalovantsika fanjavan'ny Ramadan. Misy le damby namariny manam-pahaizana famafagna izy istighfar. Izy koa tsika mazoto magnano istighfar maro damby tsika mifafa fa misy condition io tsy kila damby. Le damby mifafa eky damby helihely vitatsika. Fa izy koa fa agnabognabo le degré ny damby mbola namezan'ny Allah subhanahu wa ta'ala chance fo atsika. Mbola namezany koa zegny le fotoagna zegny anaovantsika salaty tawba. Hitany zegny hoe tsao tsy ampy koa ndraiky ro voakanakaty amile damby be zay misy amin'io mbola namezany koa tsika fanjavan'ny Ramadan. Ke salaty tawba io isany ataotsika amile fotoagna le qiyamul layl. Qiyamul layl zay nampianarin'ny Allah subhanahu wa ta'ala tamin'ny Rasul sallallahu alaihi wasallam. Izy mandidy zegny ya ayyuhal muzammil qul lil-layli illa qalila. O Muhammad sallallahu alaihi wasallam atsangana swala amin'ny hali. Atsangana swala bako le swala ataonao io ataova bebe par rapport amin'ny torimaso vitanao haly. Izy mangerika Rasul sallallahu alaihi wasallam fa io afaka ngande aminazy fo iny amitsika jiaby. Ke atsika zegny samy mahay hoe karakory zegny nanaovantsika le qiyamul layl tsika. Esika manjangana atsika nandalo teto folo farany agnatin'ny folo farany io nagnontany Hazrat Ubadda radiyallahu anhu karakory mo atao amin'ny Laylatul Qadr ya Rasulullah. Karakory atao magnatanteraka le ibada. Rasul sallallahu alaihi wasallam nagnambara izy io jour impair. Zany hoe zegny 21, 23, 25, 27, 29. Ke 29 mifarana niany. Atao amin'ny haligny igny haligny 29. Satria konty amin'ny silamo ty baka io commence haligny mandeha marainay tsy karaha ny nasoara zegny marainay mandeha amin'ny heri. Ke niany farany izy koa miteny mpaminao amin'ny heri. Ke niany farany izy koa miteny mpaminao sallallahu alaihi wasallam. Le doa tsara izy
ataontsika mamafa le damitsika. Aisha radhiyallahu anha nanontany izy, ino moa doan-tegna tsara ya Rasulallah? Rasul sallallahu alaihi wasallam nagnambara izy, Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Izy ny doa tsara nataontsika. Izy tsy voatery amin'ny fandavanao Ramadan na folo farany fa izy atsika inshallah mahofafa fo zegny le damby zay nisy tamitsika tsaraikaraiky. Andesiko amaragnana izy Omar Ibn Khattab radhiyallahu anhu. Lekana izy niboaka hely tamin'ny vily ta Madina nandeha Manivolo. Izy koa izy navy ta Manivolo io, izy nahitatsaiky lehilahy araiky misy bengy maro. Izy nagnatogno ya ghulam, le tsaiky lehilahy zegny namaly, amir al-muslimin, ravoravo nety nahitanao navetony any. Fotony haiko fa misy raha fo aminao. Ke tamin'ny fotoagnan'io ndraiky amir al-muslimin nandeha nagnatogno izy andeha angaty karaha aminany ndraiky. Nambarany Omar Ibn Khattab radhiyallahu anhu tamin'ny fotoagnan'io, zay tanao izy sakara maiky tena jiaby. Ke mama tsisy rano hely. Ya ola namaly zay le tsaiky lehilahy miambigny lehibengy tsy magnatsy. Izy koa mbony hainao ya amir al-muslimina le ka misy zazy io, anao zay misakara fa zay tanao mosaly tsara nihinana. Ke mosaly sady digiaka koa. Ke nakangamba midepasy ninao. Nambarany Omar Ibn Khattab radhiyallahu anhu taminany, kina ino mba tsy tapatsika edy bengy araiky. Fa zo fa halaly amitsika feky natamy giakalion'ny bengy io magnadosy sakaratsika. Ao koa henanazy io taonitonitsika saly, tsika mihinana voly. Nambarany le tsaiky lehilahy amir al-muslimin, zay hitanao io izy koragnanao io mariny, fa tsy possible aminakahy, fa za mavozo tomponakahy. Tsika zegny eto zegny le hiatriky damby fo. N'insiste Omar Ibn Khattab, nandesy lahatra, tonga dalily aby, tonga tantara tamin'ny tantaran'ny Yusuf raha tsy diso zany amezany le. Fa le tsaiky lehilahy nagnambara ya amir al-muslimin, le tomponakahy eto ma tsy hainao, za mavozo rehefa zaho miatriky Allah io tomponakahy. Amin'ny fotoagna yaum al-qiyama, io ndraiky raha andeha marako tomponakahy, ino andeha marako Allah subhanahu wa ta'ala. Man aqula yaum al-qiyama li rabbihi. Omar Ibn Khattab radhiyallahu anhu faible, ay sinna sadde. Izy roso delik. Lavy tamin'ny Madina, izy nandeha nanontany, azovina patron ny tsaiky lehilahy karazy. Nale nasegny azy, izy ka hita le patron nagnatogno izy nitriky tamin'ny patron. Izy nivolagna, piasanao olo karazy na ambara za prix-nazy. Fandevinao io, zo vidiko miaraka amin'ny benginao io. Manany patron le prix ny vidiny. Izy niboaka teo, izy ny ambigny le andevo ty, le tsy magnaja ny bengy ty, na avy baka tany. Amin'ny fidirana Madina, izy ny stopy, nambarany ya ghulam, niany,
za magneno cadeau maventy, cadeau baka aminakahy. Manomboka niany bengy jiaby io, zo fa nividiko fa ninao. Io cadeau nakahy, cadeau nameko anao. Fa cadeau baka amin'ny Tompo Allah subhanahu wa ta'ala, wala be mihoatra ny cadeau nameko anao ty niany. J'assure, madame Omar Abdul Khadir. Karakory atsika niany ty. Io resaka amana, ndraiky fatahoarana damby. Izy koa tsika nagnapitrana raha reky, iko ny tanà ely raha fa za ty misy voyage. Na mety après une semaine, un mois, quelques mois, za fody. Anao fa ty vadiko tompiny saraiky amin'ny raha n'olona mezana anao, nampitanana anao. Koa sakinao feky magnano raha zavatra tsy ampy izy, zavatra tsy sakin'olona atao olombelony karaha anao, mety tsy karaha imany zay misy aminao, mbo tsy masaky. Nem na soara misy tanao izy mavozona, fa tsika ce moment je digna tsika feky Allah subhanahu wa ta'ala iofo al-hayy wal-qayyum mitsimby. Raha jiaby ataontsika io hitany. Amin'ny Coran ao misy natao anao agnatin'ny béton armé anao misitrika ambany ao mbo hitany Allah. Anao iny maleo feky magnano vandy, izy koa boka anao fa mpavandy tsy na misy dikany manam-pahaizana. Olo araiky mahay mavandy, izy mitady vandy 500 na 1000 betibety io. Ary resiny mariny anao. Ragnany raha problème matolany amboadi na tsy haiko nangalarin'olo. Tampoko zavanao zegny le raha zegny nangalarin'olo lahy. Vavy ndraiky iofo. Oka tsika tavitra raha. Fidana tsika. Inshallah, izy koa zegny atsika magnano raha tsara, atsika tsy fety. Na amin'ny dunia, na amin'ny akhira. Manomboka eto, tanatsika, ny fatahorantsika. Fa agnisan'le olo tena manamboninahitra amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala, le olo araiky zay misy taqwa Allah. Io ny olo tegna misy voninahitsy amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Izy misy taqwa, misy fatahoarana Allah subhanahu wa ta'ala. Ro olo io misy voninahitra amin'akana marana Allah subhanahu wa ta'ala. Mety tsy mivolagna hoe masha Allah. Asa izy ndraiky robo lavanazy, osa otronazy be, na satroko silamo. Ity tsisy dikany amin'ny Allah. Le taqwa Allah, io olo misy valera amin'aka, na marana Allah subhanahu wa ta'ala. Boka tsika, baibolipolily. أقول قولي هذا فأستغفره إنه هو الغفور الرحيم سبحانه وتعالى.